Subhanellezî halakal ezvece kulleha mimma tunbitul erdu ve min enfusihim ve mimma lâ ya'lemun ve ayatun lehumul leylu neslehu minhun nehâre fe izâ hum muzlimun. Saba saat beşta qaranlıq, balayım men, anam kelip meni uyattı, Şefqa, qaq qızım, qaq, bar, bademniñ tepesine çıq da, episini yol, naqadar isteysiñ, episini yol, dedi. Qapınıñ yanına da eki soldat avtomattan, anam anda kitse, avtomatı anama napravit etiy, anda kitse, avtomat anama napravit etiy. A bu avtomatçıgın, soldatnıñ bir denesi qulağına o biriniñ bir şey dey, soñ o kitey. O kiten soñ bir denesi qalıy. Soñ o bir denesi qalan soñ ablam çağırıy kendisine, Seströnka, idi süda, diye, soñ ablam yanına varsa, sizi, dey, uzağa alıp kitecekler, dey. Berite tsennıye veşşi, dey, yesli yest, dey, tsennıye veşşi, dey. Alıp kittiler o bizi maşinalara, bortovoy maşinalara doldurıp, doldurıp alıp kittiler işte Feodosiyada poyezda mindirdiler. Aman poyezd toqtay, er kes bir parça bide-mide yapayım da pişireyim aşayıq diye, bize bir şey vermediler yolda, bilmeyim, bir şey. Bizi de ketirdiler, vobşem, bir ev, ortadan bölük, bir tarafına bizi pomestili, odna komnata, peçkası bar, ağaçı bar, berözovıya. Soñ öbür tarafına emcemi qoydılar. Onda bize bir kimse bir kere ne predatel dedi, ne ponayehali dedi. 55 senesi men keldim otpuskaya, ablam, bu Fatime diyen ablam, o Özbekistanda oturırdı, otpuskaya keldim. Soñ men otpuskaya kelgen soñ ukaz çıqtı, çto krımskim tataram projivat mojno vezde, krome Krıma. Ana soñ o vaqıtte eniştem dedi. Meni qaytarmadılar obratno. Ana, kelen soñ propisat etmezdiler. Propiska yoq. Kontoraya varıysıñ. İdi propişis. Propiskaya varıysıñ, idi naydi rabotu, ustraivaysa na rabotu. I vot birinden birine gonyali.